ang pagkawala ng ala-ala nito nga ni Samantha. Sa paggising nga nito nga ni Samantha ay wala na nga itong maaalala tungkol nga sa nangyari nga sa kanya at sa kanyang katauhan. Kaya ikakagulat nga nito nga ni Gabo at ang kanyang pamilya ang babanggitin nga nito nga ni Samantha dahil nagkaroon nga dito ito nga si Samantha ng amnesia dahil na nga rin sa pagkakahulog niya dito nga sa bubong nito nga nila Gabo. Kaya nga ito nga si Samantha ay gulat na gulat nga rin ito at wala nga itong maalala at tinatanong nga niya dito kung nasan nga daw ba siya at kung sino nga daw ba sila. Kaya nga ito nga si Gabo ay ikakagulat nga niya dito ang gagawin nga nito nga ni Samantha dahil hinila nga siya dito at binabantaan na nga ito nga si Gabo. Kaya nga ito ngang pamilya nito nga ni Gabo ay pinapakalma nga nila dito ito nga si Samantha at dito na nga gagawa ng paraan ito nga si Gabo dahil mababanggit na nga niya dito nga kay Samantha na mag-asawa nga daw sila dito. Kaya nga ito nga si Samantha ay napakalma nga ito sa sinabi nga nito nga ni Gabo at paano nga ba paninindigan nito nga ni Gabo ang kanyang pagsisinungaling dito nga kay Samantha sa kanyang pagsasabi nga sila nga ay mag-asawa. Kaya nga ito nga si Samantha ay panandalian nga itong nanahimik dahil iniisip nga niya dito ng mabuti kung tama nga ba ang kanyang nadinig na mag-asawa nga sila dito nito nga ni Gabo dahil wala nga itong maalala tungkol nga dito nga kay Gabo at tungkol nga sa kanyang pagkatao. At dito na nga ipapaliwanag nito nga ni Gabo na nahulog nga daw siya dito nga daw sa kanilang bubong at yun nga daw ang naging dahilan kaya wala nga daw itong maalala dahil ito na nga lang ang naisip na paraan nito nga ni Gabo upang mailigtas nga niya dito ito nga si Samantha dahil hindi pa nga daw pwedeng umalis ito nga si Samantha dito nga sa kanilang bahay dahil delikado pa nga dito ang buhay nito nga ni Samantha ngayong nabalitaan nga nila na marami nga daw armadong lalaki na umaaligid dito nga daw sa Ginintuang Lupa at sigurado nga sila dito na ito nga si Samantha ang pakay nga nito. Kaya ipagpapatuloy nga nito nga ni Gabo at ang kanyang pamilya ang pagtulong at pagkupkop dito nga kay Samantha dahil delikado nga daw dito ang kalagayan nga daw nito at laking problema nga nila dito dahil ito nga si Samantha ay wala nga itong maalala tungkol nga sa kanyang pagkatao. So, pakakaabangan nga natin dito kung maaalala pa nga ba nito nga ni Samantha ang kanyang tunay na pagkatao. Yan ang ating mga pakakatutukan at pakakaabangan dito nga lang sa Si Gabo. Marami pong salamat sa panonood.